čăt êlâo, kbao hđăp kdăp khil kđao mơ̆ng đưm êlâo. Kâo čiăng kơ diih knưp kyâo, thâo knuih, thâo đuĕ êran, thâo tiŏ êran. Hmei čiăng kơ diih mnŭt kŏ êa, hra kŏ dhông, kƀông thâo kđi. Pla brei bi đuh, buh bi čăt, mngăt anak Đêga bi đĭ hriê kơ prŏng, čăt brei kyâo knơ̆ng ktơ̆ng prŏng, jing brei ala čar mdrŏng sah msĕ si arăng. Mgi aguah sa êla aguah dih. Ih dlăng lăng Yuăn čăm drei ti gah, tiŏ prah tiŏ ôk, Yuăn tiŏ drôk drei hŏng mta kju mta kđao. Mnuih ƀuôn sang drei hŏng êa dŭng ti pha. Êa mta ti ƀô̆ mnal jŭ kô̆ jŭm asei mlei. Yuăn dôk čăm drei hŏng giê mniêng, dôk biêng hŏng hlao, Yuăn dôk ngă kơ drei msĕ si asâo ŭn. Yuăn čăm hlăm sang mnă, akă hlăm sang war, plah mă lăn čar drei čiăng kơ dưi. Čăm kŏ tơl êka, mra bŏk phung drei hŏk êrah mhing kơ lăn. Mnuih knhâo jih Yuăn dôk bi mdjiê, mnuih pliă pliê Yuăn dôk mưč, mnuih ti rưč Yuăn dôk mđă mgô. Joh adring kâo čiăng ăt lŏ mâo pô hrua. Joh tia kâo čiăng ăt lŏ mâo pô hrô. Djiê pô knhâo ăt lŏ mâo pô knhâo mơh. Djiê amiêt tiêt kơ amuôn. Djiê amiêt tiêt kơ adei, djiê pô anei lŏ brei brei kơ pô adih. Đĭ čư̆ bi truh brei kơ dlông, găn krông bi truh brei kơ hang, klei mblah wang bi mâo klei êngiê ba wĭt kơ mnuih ƀuôn sang. Đĭ čư̆ đăm ruăt êmăn, găn êa đăm ruăt êgah, klei mblah wang đăm bi kdŭn. Drei đĭ čư̆ ăt hŏng tian dôk êpa, găn êa hŏng ai tiê dôk êmăn, drei đuĕ asăn asei mlei. Kyua Yuăn tiŏ mblah drei hlăm sang, tiŏ wang hlăm dliê. Lu phung drei djiê hlăm troh, djiê êngoh êăt, dôk djiê jơ̆ng amâo mâo pô bi kpă, ală amâo mâo pô dluih, amâo mâo pô kuê̆ brei kbŭt ƀut msat, amâo mâo pô wăt brei gơ̆ng kŭt gơ̆ng khlao. Leh anăn kâo mtă kơ diih, ngă hna bi lu, kju bi kjăp, prăp ai tiê bi ktang, aseh bi djăp êlan, êman bi djăp klông, tiông hna bi djăp asei. Sah kju bi mta, hna bi ktang, klei mblah wang bi mgăl anôk, hna điêt kniêt mrâo ƀrăm tuh êbâo bi djăp pô. Đăm di hơ̆k msĕ si êman đoh yông, êmông đoh Yuăn, angĭn puh mgăn di ênam mgăn, angĭn puh mdơ̆ng di ênam mdơ̆ng, dlăng lăng amĭ drei dôk jing êđai hwa. Ama drei dôk jing êđai ŭn, bi amuôn adei drei dôk jing hlŭn mnă sơăi. Êbuh kyâo mnŭt kâo čiăng kơ phung drei ăt thâo rŭ ênua. Êbuh kyâo hra kâo čiăng kơ phung drei ăt thâo rŭ kđi. Tơdah djiê drei mgi aguah sa kâo dôk huĭ hlei pô kăp yap brei ênoh. Đang mtei drei đăm lui kơ phung roh, bi đang boh đăm lui kơ phung êgar. Lăn čar drei đăm lui kơ phung Yuăn plah mmiă, lăn drei drei sua, hma drei drei wĭt. Ƀuôn sang drei aguah ăt dôk guôn nanao wa, êla dôk guôn ai, pla mtei kbao dôk guôn êa hlĭm dua hjan. Puih ăt dôk čang, bhang ăt dôk guôn, amuôn adei dôk kăp. Đăm drei lŏ bi tăk tai thŭn mlan yan hruê ôh. Hđeh dôk guôn nanao wa, khua dôk guôn čô anak dôk guôn klei mơak mñai kơ lăn čar. Ơ amiêt awa, drei pla brei bi đuh, buh bi čăt, mngăt anak Đêga drei bi đĭ hriê brei kơ prŏng, bi čăt brei kyâo knơ̆ng ktơ̆ng prŏng, jing brei ala čar mdrŏng sah msĕ si arăng, mgi aguah sa êla aguah dih. Ơ amiêt awa, kâo čiăng diih ƀơ̆ng kpaih mlei, mjing amai adei hŏng arăng bi kjăp. Koh kyâo mnŭt, gŭt kyâo hyai, mjing amai adei hŏng phung sah prŏng mdrŏng ana bi hrua kđi. Kâo čiăng kơ diih tak lu ñai êbai lu gơ̆ng mnơ̆ng đĭ lu pum êjung. Djuh lu kna êa lu knang, krông ƀŭk krông kƀang lu drai kkuh. Djă hna kâo čiăng diih hriê bi đru, kju kđao, ayŏng amai adei, kâo čiăng diih hriê bi mtlaih. Hmei êbat amâo lŏ đam, klam amâo lŏ truh, hmei êbuh rah đang mrâo. Bi Kur ăt mâo mtao, Lao ăt mâo khua, drei anak Đêga amâo lŏ mâo klei êngiê dliê mơak, dôk djiê nanao kơ mta kju, kơ mta kđao, dôk djiê nanao kơ boh phao ktuang Yuăn. Yuăn dôk čăm hlăm sang mnă, akă hlăm sang war, Yuăn čăm boh kŏ tơl êga mra bŏk hŏk êrah mhing kơ lăn. Djiê jơ̆ng mơ̆ng ngŏ kŏ mơ̆ng yŭ, djiê brŭ msĕ si hlô mnơ̆ng, dôk čih sa prai rai sa prăk. Phung drei dôk kdlăk msĕ si êa jua. Ñah ñap yơh anak Êđê drei msĕ si klăp ƀlĕ adiê không, phiơr ti gŭ jih bha hdăm mmông. Phiơr ti dlông jih bha kwai klăp sdrai mtao, amâo thâo lŏ mâo mtao. Snăn tinei kâo mjih kơ klei kĭt duê, kâo hơêč dlăng kơ phŭn mnga brang, mang kơ phŭn mnga mngưi hmưi kơ drei mgi aguah sa êla aguah dih. Êđăp phŭn brang ênang, phŭn kpaih, suaih asei dua mlei, lač jăk kơ jih jang.